Ok, felis felis atardi un bia mas. Nos ta ei direktamente aki den studionan di Bos di Boneiru pa trese bo informashonnan deportivo. Manera kustumber un saludo pa Erika i tambe un saludo pa Watty Sandoval Cristobal Kolo di mundu aya na Colombia. Nos a komprondé ku el a bai hotel despues di ta un par di dia den hospital. Ke men kosnan ta bayendo bon ku Watty. Tur kos bon. Bon direkshon. Bon ku Watty i tras di konopinan nos tin e piloto. Awe ta sumamente kontentu pasobra ta ke a pasa yera di komo ta kontentu we? Pasobra mi ke men di un ta por miyon tòg? Un ta por miyon? Ya. Si, pasobra ayera Portugal a gana aya i keda ke speransa ainda pa yega mundial. Dame un saludo pa tur nos oyentesnan, pa Inés Martes ku tambe ta skucha na Playa Pabou, Playa Lechi. Awe tambe nos tin nos informashonnan deportivo pa bo, ke men nos ta bai djis ku un break chikitu asina aki pasobra e krioyonan tin ku dal pa nos sinti nos den ambiente di dia di dia di Rincon. Ke men di awoki ku covid òf sin covid, ku guera òf sin guera, dia di Rincon ta sexy. Meskos ku bos di Boneiru tambe ta sexy, nan di turismo ta sexy. Tur deporte ta sexy, tur kos ta sexy, ke men di nos ta kla pa naba un tiki di krioyo sexy tambe. Preparashonnan ta tumando luga pa nos bai aya dia di Rincon. E luna ku ta biniendo aki dia 30, dia ofisial liber tambe, ku nos ta yama ku ta kai riba djasabra, ku ta praktikamente ku tin pakico pasobra djasabra ta liber kaba. Bueno, nos ta bai ranka sali, si, nos ta gosa kon ku para keda, nos ta gosa, pero ta bon pa tur hende sa si ku dia dos di mei tambe ta liber. Ta riba un djaluna ofisial liber. Ah, si? Si, pasobra dia promé di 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 mei, dia di obrero, dia di e hendenan ku ta traha, no hendenan ku ta bai trabou. Ah, ya, ok. Si, hendenan ku ta traha ke men di dor ku dia promé ta kai djadumingu i outomátikamente dia dos di mei ta bira e dia ofisial liber. Asina nan mester a hasi ku ku dia di Rincon tambe. Ora ke kai den wikènt, sea ta djabièrnè ta liber O djaluna ta liber. Mi ta kere esei lo tabata ta un dje miyon desishonnan ku. Hasi dia siman liber no? Si, pasobra bo tin bintishete tambe ta liber ke mene di. Hasi e luna mes liber. Niun no tin mester traha ora. Si, tur trabai ta bai trabou pero tur ta bira ambtenaar. E dia ei, e siman ei. Tur hende ta ambtenaar e siman ei. Si, maar bon idea. Dikon dikon ta subi un lista bai anto Gana elekshon. Gana elekshon kambia regla. Deklar'é asina ei. Deklar'é mesora. Mi te purba. Bo te purba. Nos bai kampaña kuné. Feliciano komo diputado di Boneiru kla pa kambia. Pa dekretá. Pa dekretá. E siman di fin di luna di aprel completamente liber na Boneiru. Pasobra hendenan ta gusta na Boneiru ke hendenan ta gusta gosa, baila, come, bebe, haci coi flo. Asina? Tur hende ta bira ambtenaar. Ok, nos ta bay ranca sali cu nos parti deportivo, nos informacionnan deportivo, nos ta bay mesora den baseball di Liga Grandi. Ayera Kantidat di wega ku a tuma lugá aya na den beisbòl di Liga Grandi, weganan di spring training den preparashon pa e próksimo kampionato ku lo ranka sali den luna di aprel aki ku ta biniendo. Kaminda hopi hende ku tambe ta gusta sigui beisbòl Liga Grandi hopi djaserka na nos. Aki na Boneiru, men hopi interesante y siguiendo tambe nos peloteronan tantu Yui Kòrsou komo di Aruba ku ta milita den e diferente ekiponan di beisbòl di Liga Grandi. Nos a kere ku nos tabata tin un invitado awe ku a keda pa bini, nos sa ku te lo a yega pero nos ta wak si el a yega na ki rato nos ta kombersá kuné riba ya su puntonan over di Parti di deporte. Ayera den spring training, Baseball Liga Grandi tabata tin wega di Pirates kontra Phillies di Philadelphia. E partido ku a kaba, el a keda empatá na tres. Um, ta kere pa motibu di awaseru e partido ki no por a kontinuá. Nan a bai un total di 5 inning, nan a hunga, kaminda e wega keda empatá na 3. Bo ta tin tambe otro partido ku a kuminsá hunga ayera tambe, epa! Aki nan Detroit, Detroit Tigers ta dal Yankees ku skor di 5-3, un tambe un partido ku a bai te shete inning. Bo ta tin Minnesota Twins tambe kontra Rays ayera. Kaminda Twins ta dal min ta dal Rays ku skor di 7-1. Den e wega di ayera ta tin esun ku a wòrdu kanselá ta e wega di Atlanta Brave kaminda hendenan kaminda nos ta nos un di dos pelotero di nos sigur bo tin Albies Ozzie Albies ku ta militá den Atlanta Brave i tambe awor aki e pitcher serador ku ta Kenny Jansen tambe huntu ku Atlanta Brave. E wega a keda kanselá nan mester a hunga kontra Blue Jays ayera. El a keda kanselá. Otro partido ku a tuma lugá ayera tabata Giants kontra White Sox ku ta Chicago White Sox. Aki nan ta Giants a gana ekipo di White Sox ku skor di 9-6. Bo tabata tin Mariners tambe hunga kontra Guardian. Mariners ta gana ku skor di 3-2 di Guardians. Nos mira kua mas ei ta partido. Basta partido ayera di Baseball Liga Grandi, no? Bo ta tin Royals tambe ku a Sí, nos invitado a yega awe ku ta Ray Finis, ta huntu ku nos. Ki rato nos ta kombersá kuné riba e parti di deporte rogal internashonal. Sigur basta wega di futbòl ku a tuma lugá ayera tambe internashonal pa loke ta trata kampionato, klasifikashon. Ibi tin su komentario. Sí, Ibi, bo komentario tene kòrtiku web pasobra nos tin un par di informashon deportivo ku nos tin ku pasa ku nos lo ke pasa nan awe pa hendenan sa. Ibi, bon tardi, bo ta den aire. Korekto, korekto, Randy. Randy, solamente mi kier a bini i mi kier a trese mi opinion dilanti di lokual ku a pasa ku e wega di Uruguay anto ku Young Boys. En bèrdat mi a skucha bo ku hopi antenshon ku bo a papia tokante di e protesta di Young Boys. Pero ora ku bo a papia bo no a bisa mi ku despues ku bo a kaba papia mi a yama i mi a papia tokante di refri ku ta sintá na mesa. Pero ami no tabata sa ku e refri ku tabata sintá na mesa el a para e wega. I el a flait e hungadó bis'é bin tende, Abo no por subi wei, bo por sigui hunga paso bo nòmber no ta skirbí riba e lijst aki. Antobra mi ta kere a pidiel e despensa ku paso mi a bisa ku mi a akus'é to. Anto mi a sinti mi ku kulpabel ku mi ta bisa un hende ku a aktua, aktua, saka e hungadó afó, anto mi ta bisa ku te ta su falta kos ei a tuma lugá. Esei mi ke i mi ta pitiele honradamente despensa ku mi por a papia ku ta su falta. Masha danki i mi ker a tende bo kontesta. Masha danki. Ok, bon, danki Ibi. Esei ta Ibi. Ki rato nos ta sigui riba e parti ei. Nos invitado sigur tambe lo haken riba e parti ei aki rato. Bon bini, bon bini na Rey Finis hunto ku nos. Nos ta sigui. Den e weganan di spring training a tuma luga ayera bo ta tin Royals tambe ke enfrenta Cincinnati Reds. Royals ta gana di Cincinnati Reds 5-4. Rockies ku Dodger ta empata na 6. Angels kontra Chicago Cubs 5-4. Kinan ta Angels ta gana Chicago Cubs 5-4. Brewers ta perde kontra Diamonds 10-3. Kòrda e weganan ta weganan di spring training preparashon pa weganan di pa ora e kampionato mes kuminsá no. Bo tin Orioles tambe, Baltimore Orioles kontra Boston Red Sox 8-4 Orioles ta gana. Washington National ta Pèrdè kontra Astros 10-8 i bo tin Mets ta gana Marlins 9-3. Ei ta weganan di spring training ayera. Awe tambe tin un kantidat di wega ku ta bai tuma lugá manera nos tin Rays ta topa Orioles, Pirates ta topa Twins. Bo tin Phillies ta topa Yankees, Cardinals ta topa National. Esei ta Brave ta bai topa Red Sox awe. Bo tin Blue Jays kontra Tigers, Giants kontra Guardian, Cubs kontra Rockies. Esei ta kantidat di wega ku tin awe den beisbòl liga grandi den parti di spring training. Nos pasa ratu riba wak kon a bai ke weganan di NBA ayera. Weganan di NBA tambe ta sumamente interesante dianan aki nos tin nos amigu Ryan aya di nos kolega Ryan Marta aya na Merka la bai wak Miami Heat pèrdè. Nos no sa kon kon e ta sintiele. Ta pa bo bai te Miami bai wak Miami Heat pèrdè ke ta bo kasi ta wak riba pantaya grandi no. Pero ora bo ta den stadio ei no, ta koe mas dushi ku tin si. Si, si, Ora si. bo no ta mira, bo no mira tur hugada ni nada, despues bo ta bai kas of bo ta wak riba pantaya, bo sa kon mas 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 zuiver. No, ma pero den stadion ta konta e gezelligheid ku tin den stadion einan no ta masha dushi mes. Nos pasa rapidamente riba e resultadonan di NBA ayera. Resultadonan di NBA ta Raptors a gana di Cavalier ku skor di 117 pa 104, Bucks riba Wizards 114 pa 102, Grizzlies 133 riba Paxton Paxton ku 103, Pelicans 126 riba Chicago Bulls, Nuggets ta perde kontra Suns 140 pa 130. Anto esei ta e weganan ku ta tin ayera, ke men Miami Heat no hunga ayera, ke men kurason di Ryan ta trankil, kisas awe si nan ta hunga. Nos wak e weganan ku tin awe ta Hornets kontra Jazz, Pistons ta hunga kontra Wizard, Hawks ta hunga kontra Warriors, Timberwolf kontra Mavericks, Miami Heat kontra New York Knicks. Trail Blazer ta hunga kontra Rockets, Clippers kontra 76er. So a den kurso di otro siman nos ta bin ku henter e standing i esunnan ku ya klasifiká pa e bueltanan di playoff tambe. Esei ta den parti di NBA ku nos tin informashon babo. Nos bin bek riba lokal. Nos kuminsá na bisa na na Kòrsou djadumingu wor nan ta ranka sali ku nan futbòl di FFK ta ranka sali promé divishon ta ranka sali Jong Holland kontra Undeba esei ta dja djadumingu awor dia 27 mientras tanto aki na Boneiru ya nos kampeonato a kuminsá drei kaba. I ku nos por bisa bo ku ya awe tin e di kuater wega di e kampeonato di FFB ku ta sigui aya na Stadion di Antonio Trinidad. Awe ta toka turno na ekipo di Atletico Flamingo kontra Arriba Peru. Arriba Peru es los soldados. Somos soldados! Nan ta cuenta pick up ta yega para na e ora pro net asina aki djes un hungador ta subi baha na e tur nan met Sí. subi riba tereno wega ta bay door. Sí, no. Para ketu. Hinca e tur hende den tension prome pasobra ki ora e muchanan di Ariba Peru ta presenta. Nos no mira un hungador di Ariba Peru pero ke ta pendiente shownan. E mucha hombernan aki ta sali trabou yega asi bam bula bafa e pikòp asi ni uniform bistí te ku bo ke spanta wapa bo tim ta kompleto pasobra nan ta yega esakinan si ta yega. Na trabou mes nan ta kalentá. Bo komprende? E ekipo di Arriba Peru saludo para Jimmy Castillo tambe Pantro y tambe un saludo tambe pa nos hendenan tambe di Atletico Flamingo awe nos nan ta bai topa otro aya den Stadion Antonio Trinidad. Rey Finis. Atletico Flamingo kontra Arriba Peru. Skibiele, anto no lubida e pone riba lista. En tin e schedule? Mester tin e schedule. Boso tin, boso tin schedule no? Sí, Rey Fini, un feliz tardi pa bo. Bon tardi, Renny. Un bini. Ja, bon tardi, Radio Escuchas. Danki pa e invitacion. Sí, Ja. ayer tabata den un comentario riba loke ka sosode na na stadion djarason entre Uruguay y Young Boys. Awe bo ta ei nos ta bay papia ampliamente pasobra no ta di futbol di Boneiru so nos ta bay papia. E dianan aki tin hopi partido di futbol internacional Sí, tambe. Un mundialmente. ekipo grandinan ku pa dos. temporada konsekutivo Sigur. ta bai keda pafó di mundial. Anto nos sa ku na Boneiru tin hopi fanátiko Di di Italia. Italia. Si. Ayera Italia a dominá henter e wega. Nan ta tin mi sa kuantu un dies piku tantu kòrner. Nan por a yega n'e gol un Macedonia ku den despues 90 plus Si. ta score gol pa asina eliminá Italia for di. Laat nos kuminsá riba e parti, laat nos kuminsá riba e parti di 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 mundial aki. E weganan ku ta tin sigur na Europa, na den Concacaf, Brazil, den Conmebol, Afrika. Tur e kamindanan ei ta tin e weganan. Bo a sigui e desaroyo dje weganan aki? Mi no a sigui tur di di Italia si mi a sigui, anto di esun di laat mi sa mi ku mi tabata ke sa. Ta di esaki? Di di No, no, Feliciano? si, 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 si. Si? Esei, sigur, sigur. Si. Di Feliciano, Portugal, hombre, esei, esei ta hopi bon. Ke men di, ya, wak, mi, mi, mi por papia tambe over di eh, ki ami ta pensa di Italia. Tur tempu mi ta pensa di Italia i awor aki ta resulta ku na dado momento Italia Ta un ekipo ku ta hunga un futbòl nan ta bisa catanaccio, ke men di ta un futbòl di defensa. Nan ta konsentrá, laga nos bisa 70% riba defensa. Bo sa kon? Ta p'esei semper nan ta tin bon defensa den den mundu. Nan tabata tin un di mihó defensa, nan ta hinka un gol riba bo, gana bo. Pero e rola bòl ta wor aki ku futbòl a modernisá, anto Italia no a sigui ku e desaroyonan, bo sa, 100%. Sierto kos la hasi la keda mantené, laga no bisa nos ta defendé mas miyon ku nos ta ataká. Anto si bo mira bon, Italia nunka tabata tin spitsnan top manera Brazil, Alemania, Inglatera, Hulanda, bo sa kon? Argentina, nan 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 spitsnan, ya, nan nan ta menos, pero defensa, keeper, nan a konosé bon keeper na mundu, nan a konosé bon defensa na mundu, bon medio kampo. Ke men di esei tabata drai mata e ekipo kontrali. Pero awor aki ekiponan tur, bo tin e ekiponan Chiki, laat nos bisa paisnan chikitu, bo ta mira ku nan no ta hunga e aanvallend futbòl, nan ta hunga counter. Anto ora bo ta counter, bo bo porshentonan ku bo ta buta den defense ta hopi mas grandi ku bo porshento ta buta den atake. Anto bo ta mira ku un Bosnia aki, tur tur e lugá chikitu na Europa vooral, nan ta hunga wega defensief. Vooral ora ku nan topa ekiponan grandi, mi no keda bisa ekiponan grandi ta Alemania, Brazil, bo sa Francia, nan tur, dus tur e ekiponan ei ta hunga bo aanvallend futbòl. Ta p'esei mi gusta mira ora ku ekiponan ta hunga aanvallend futbòl, pasobra ekiponan ku ta hunga defensief, para nan ta para einan nan, bo ta keda bai bin, bai bin, ku bo no hinka gol, bo ta pèrdè ku un counter. Bo ta komprendé? Nos pasa riba e wega di Portugal, pasobra Feliciano ta hopi contento awe. Pasobra Portugal ta ainda den e tapara. Nan a gana di Turkije ayera 3-1 y sigur den e wega di Portugal aki nan bo tabata tin un Ronaldo, Cristiano Ronaldo cu no no ta ta e figura di den e partido y bo a mira cu e hungadornan yong, hoben cu ta forma parti di e seleccion aki nan no ta mira Ronaldo Ku, ey, e bala mester yega serka Ronaldo. Nan ta hasi e trabou, anto Ronaldo e e ta ariba nan, e ta move, e ta e ta e ta e ta hunga komo un ekipo. Ke men e no ta e yabi prinsipal riba tereno pa ekipo di Portugal. Ok, bon, manera bo ta bisa, bon, Ronaldo kon ku bai bin e ta un un spits kampion mundial, ta un hungadó di bala bon, ke e ta e ta hinka gol bon, anto ku bo mira bon Portugal tambe ta sigui desaroyonan di futbòl di hunga e aanvallend futbòl. Nan tambe ta hunga awor, bo sa, o semper nan a hunga un tiki manera Brazil. Ta nan ta kopia di Brazil òf kon des e wega di tiki taka ku den Europa mi ta hañ'é tòg un wega hopi alegre pa wak. Anto semper nan tambe a hunga, bo sa, Aanvallend, ke men di nan ta hunga aanvallend, anke na perde of gana, te wigi nan ta keda hunga. Dus esei ta berdad, kaminda ku einan bo ta mira ku nan a score tres gol, ke men di nan tabata aanvallend sufisiente, tur e hungadónan, bo mes sa e sistema ora ki defensa ta bira medio kampo, medio kampo ta bira spits, bo ta haña nan ta sak bek, ke men di. E ultimo gol di nan ta e defensa pasa bai den atake. Sí, juist. Paso ora ora ku e defensa subi ta difísil pa defendé. Bo ta komprendé? E ta e ta e ta e ta e ta ataká nos ta bisa di van achter, di patras e ta bai dilanti. Bo ta komprendé? E ora ei e e e mandekking òf e zòne ku ne ta subi den hopi bia ta e zòne bashí ku e kontrinkante ta atakando. Bo ta kohe aso ku laga mi bisa ku bo ku bo rechts ku bo re no papia den sistema ku bo defensa rechts baha einan ta forma un buraku anto tin hopi biaha ekiponan ku ta hasiele na e e coachnan ta p'esei hopi biaha bo mira e team chikitu nan e ta hasi konan grandi paso nan ta mira e momento ei manera ba nos ta bai eiden den e buraku ku a kria ei anto ku bo mir'é el a pasa tambe ku ku Portugal ku e por a hinka tres gol. Ke men di hopi bon anto ami mi ta di un banda mi ta kontentu ku bo ta mira ke men den den Portugal ta Ronaldo ta e figura principal. Bo ta kòrda e mundialnan lastunan aki kaminda ku Neymar tabata e figura principal e ta kore kai e koe mi ta tin masha problema ku ne Brasil ta pèrdè. Ke men di e kolektiviteit No t'ei. Anto futbòl ta djesun nos ta subi ta no djesun ta hunga. Te hasta e futbòl moderno a bira ku n'e keeper ta un speler. Bo ta komprende? E e ta keeper so. Anto esei mi ta kòrda den aña final di ochenta Johan Cruijff a bin ke pidi, defuntu Johan Cruijff anto, descanse, a bin ke pidi el a kuminsa ku Stanley Menzo den Ajax. Ke men di djei nan tur ekipo a kue pidei, anto nan tur ta praktik'é ora aki ku un kiper mester un a bala. E tempunan ya kiper no sa un a bala, e kiper ta ei bou bai lata pa e saka e bala fe ku na tira. Esei tabata su trabou. Bo komprende? Ma ora aki e tin trabou, mas trabou, ora ku nan pega nan ta bin bek riba dje. Esei ta e desaroyo. Den futbòl. Portugal a gana ayera, Macedonia gana, ta nan dos ta bai topa otro awor aki pa wak pa disidí ta kuai nan ta bai Qatar. Kuai nan ta bai Qatar, dus ui nan ta bai. Si, anto kon kon bo ta mira e dos e dos. Bon, mi ta mi ta kere Barcelona o mi ta kere ku Portugal ta dal nan. Mi ta mira Portugal mas miyon ku nan. Dus ei den si mi ta kere den e wega desisivo ei mi ta kere Ronaldo su strea lo ta bai ta hopi haltu. Ok, awor nos ta krusa Europa, nos ta bin den nos área aki Concacaf. Tambe un dje weganan hopi importante kon ayera ta e wega di Mexico kontra Merka. Merka. Nan tur dos batayando pa yega. Tambe pa klasifiká pa Qatar. E wega a keda empatá na sero. Na sero. Mi ta mi ta kere ku tur dos e ekiponan ei ta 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 klasifiká. Ta klasifiká. Nan dos. Pasobra semper nan Nan ta ta na nan na dos. posishon awor aki na tres ku no bo tin Canada ta na promé lugá. Si. Sigui pa Merka ku Ku nan tin des mesun kantidat di despues punto. Mexico. Si, nan Bon tin ya mes. e chè e chèns ta ei ku ne por ku ne por Si ku mi sigui. nan a kai si pasobra Si. Costa Rica nos ta chèke Si. di sigui Chè rato chèke ne. chèke Nos ta pasobra chèke mi kon mi e no a resultado kon e standing ei mi ta. mi no a a wak e standing awe ainda. Segun mi nan tur dos ta mesun kantidat Anto di punto. Nan kuantu wega falta tambe? Si, Pasobra masha einan falta bo ta masha sa wega pasobra bo ta si si. einan bo ta wak e e e e puntonan bo ta por gana i i i ken ta hunga kontra otro. Paso por yega un momento tambe ku nan dos tin ku hunga e wega di deskita tambe por. Sí, sí. Bo ta komprende? Ja, paso Dus ahí of nana of tin tres ekipo ta klasifiká direct pa Direct. pa mundial. Ay, Anto e di numero uno, numero kuater dos, tin ku numero pega. tres. Anto Sí. mi ta ku ku Merka, dus Merka ta numero dos, ke men di Merka ta hopi sigur di e e e lugar pa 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 mundial. Ese E wega nan ticket ka pa tuma lugar mundial. ayera tabata Costa Rica gana Canada. Aha. Anto na Costa Rica E e gana es un pa esei nada di Canada. I ayabanda bo tin Panama ku Honduras a empatá na unu, Mexico ku Merka a empatá na sero. Nos wak e standing, kiko e standing ta bisa bo na e momento ei Canada ta ariba, sigui pa Mexico, no, sigui pa Merka, Merka. kaba Mexico, kaba Costa Rica. Anto e e e diferensha di punto kiko ta? E diferensia di punto ta ku Canada tin 25 punto. Canada tin 25 punto, Merca cu Mexico tin 22 punto, Costa Rica ta na di 19 minuut ei, 19 punto, y bo tin Panama cu ta djis tras di Costa Rica ei cu 18 punto. Anto Anto nos cuanto mira, wega falta? Nos wak e falta un total di nan tur hunga ya caba. Tur tin, nos check. Cuanto cuanto team nan ta? Seis team, seis team ku ta batalla pa yega. Si. Seis team nos tin ku ta batalla pa yega mundial di Qatar 2022. Nan tin 12 wega hungar, ke men di ku praktikamente Nan ta kasi kla. Si, nan ta kasi kla. Kasi kla aki, segun mi nan a keda kla mes kaba aki. Si. Nos wak, Canada. So ta ocho team tin ke men nan falta dos wega. Nan falta dos wega. Dos wega mas por hunga. Zes team en twee. Si, si, dies dos wega, dies kuater wega bai, ke men di Nan falta dos wega mas dies seis kita dos, dies kuater, nan tin dies dos, dos wega falta, si. Concacaf ta bastante interesante, sigur e wega entre Costa Rica Dus si bo ku konta, Panama. Paso bo tin Costa Rica ku Panama, Panama ta na di sinku luga, ke men por bringa pa yega Repechahe, ainda ke dos weganan aki nan por drenta den, Sí, nan sí. por tin chance di klasifiká De, e di direct. tres, pa e di tres. Pa e di, e di, e di tres no, pa e di tres lugar bira ferfelu. Pasobra bo tin, bo tin, Bo tin eh, Mexico. bo tin, bo tin Mexico Mexico ku Merka binti- kologá sí. na numero dos ku numero tres, no. Tres, sí, ke me posishon di Laga nos bisa e posicion ni Canada mes ainda no ta No ta sigur. No ta sigur de dos Sí, weekend. So ta seis sí. punto. E perde de e seis, tin seis 25 punto nan punto. boal. Sí, 25 e- 6 a 31. Ku nan gana uno sí nan ta Sí, yega. so nan tin gana uno. Sí. Te men di CONCACAF ta interesante te ainda. Sí, sí, te ainda. Awor nos ta cruza di Midden America, CONCACAF, Caribe. Nos ta bai djis den Zuid Amerika i tambe ka einan na kos ta. Einan bo ke tende Brasil, no? No, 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 wara, nos no ta papia di Brasil ainda. Brasil, Mexico, Brasil, Argentina, nan ta kla kaba. Nan ta kla kaba. Ayera Uruguay i Ecuador tambe a seya nan klasifikashon pa mundial, pero a keda Un puesto abrí ku ta esun di repechahe ku por bai entre Chile, Colombia i Peru. Peru ta esun ku tin e mas chèns, pasobra un viktoria por duna Peru su pase pa repechahe i aya banda nan un Colombia tin ku wak e resultado di dos otro ekipo. Si Peru pèrdè, Si. anto si Chile Gana. No, Chile tambe pèrdè. Tin, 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 tin Colombia bai tin ku wak. gana. Wanneer nan tin sinta Sí. wak. Nan tin sinta wak, Sí, nan ta mesun kos e ta depende. konta acerca Chile tambe tin ku wak kita Chile tin ku Sí. gana, anto wak kita pasa ku Sí. Peru, ku Colombia. E asina interesante Pero, e sí. parti ei ta. Pero- De Pero wega mi na- tambe ta mira Peru. Bo ta mira Peru Uninan. ke Sí, mi ta oportunidad. mira Uninan Pero of ayer Chile, tin un paso. gol controversial de wega di Peru Uruguay. Un bala ku e árbitro di Brasil ka dirigí e partido ei ku hopi hende bisa ke bala a krusa e e liña di gol. Anto nan ta bisa e árbitro no a pita pa gol ni no a bai revisá e VAR. Awor nos sa ku FIFA den e partinan di weganan klasifikatorio aki for di mundial òf for di 2013 Den e weganan Confederation Cup ku a tuma lugá na Brazil, nan a introdusí e parti e, no bisa chip, òf un sensor den e balanan. Den e bala. Anto ku bo ta nan ta instalá un kantidat basta grandi di kámara ku. Por mira e tur ángulo. E e e rayo. Un si un style e ta un style di tennis no. Si e ta e ta algo di tennis. Ora ke bala cruza e liña e ta pita. Anto den e caso aki den un conversacion cu mi ta tin cu of un intercambio un discusion chikito cu nos ta tin over di e gol ey ta bisa nan probablemente E bali no a cruza e liña completo. Se tin cu cruza e liña completo pa e por pita pa gol. Anto e no si e referee no a pita pa gol, ta paso e bala no a cruza. E bala no a pita paso e ta ñel e señal riba su oloshi. E ta sali gol riba bo oloshi. Gol. Si, e ta bisa ta pita, e ta e ta marca gol riba bo oloshi. Anto sea e oloshi no ta traha. Of e bala no a Ala cruza. negligé tambe tin. Mi no ta kere pasobra no ta Pero e no, no. arbitro so, bo tin e linesman nan, Tur, nan bo tur. tin esunnan oficialnan Tur. di mesa nan tur ta haña e señal di ke bala a pasa. Sigur, sigur. Ke men den caso di gol, pa hopi hende ku ta sigui futbol di acerca ku a base di e reglanan ku tur eseinan, no ta ke bala no a cruza liña. Un ta motibu pa bo bai VAR pasobra e e e bala E e indiké ku ta un gol. Pero bo sa ke a pasa? Otro si ku ora ke bala sali for un liña di ou bal òf esei si bia si nan ta bai VAR Nan ta bai wak. Wak e. Bo sa bo sa kiko bo ta laga mi kòrda ora ki riba e lokual ku a pasa ku Ajax laatste ku Danny Blind. Tambe si. Na dado momento tin mi ta resa un komentario di nan a bai buska serka laga no bisa serka e e e hendenan ku den e kaso aki riba universitair gebied de wiskundige nan purba wak ku nan por saka afó ku e kos e ta buiten e ta pafó òf den. Anto Mi a yegi eksperensiá ku ei ku na Rèfli, ke men di na na Boneiru, kaminda ku nos tabata marka nos vèlt ku kalki. Sí. Anto, na dado momento un bala ta pafó ora e ta shen por shento pafó. Sí, shen shen. Na momento e bala dor ku ta bòl den, nan bisa rondó, eigenlijk un bala na rondó, un bala ta bòl. Bòl. Esei te. E e tin un e tin un nan ta papia di un di un un holling ke men di e bala ora ku bo por mir'é pafó de liña pero dor ku ne tin un e kurpa e banda e bòl ei ta riba liña ainda ma e ta sosodé mas o menos 32 sèntimeter riba tera òf laga no bisa ménos ku 32 sèntimeter mitar di 32 ta dieseis sèntimeter mas o menos riba tera. E ke men di den den lucht, den den airu, ma pero e ta riba e liña. Bo mester mir'é precies di e e ariba, di boven aanzicht. Einan bo mester mir'é pa bo por bisa e bala ta afó òf paden. Dus nan ta bisa, anto mi esei ora no ta rèfri nos a diskutí hopi riba esei kaminda ku e bala ta afó ora ku ne ta kompletamente pafó. Si tin ein prosènt, 1% di e kurpa de bala ta laga no bisa pa riba e liña, e paso e liña ta dies, bo tin konta kuenta e liña ta diesdos sèntimeter. Diesdos sèntimeter. Diesdos sèntimeter. A kere ta ocho. No, diesdos, bon, den regla, ma ku nan ta mark'é ocho por ta, ma en todo kaso, Pero e rand pafó di e liña. E rand pafó di e liña ta konta, esei ta terminá binnen òf buiten. Bo ta komprendé esei te. Anto e ora e bala mes por ta na suela, na suela, e ta por na suela pafó di e liña. Ma e kurpa, e bòl ta bin kai, por dise nèt nèt riba e rand di e liña. Bo ta komprendé? Anto. Ora ku bo tin kamera depende na unda bo ta den kua angulo einan bo tin te maken ku nan ta papia di kijkhoek. Bo a komprende? Anto e ora ei bo e kamera tambe bo bisa tin wowo no e wowo ta dor di dje bo tin ku wak e kijkhoek anto einan nan a bai hasi un kalkulashon anto nan ta bisa ku e bala ta paden. Pasobra ainda ta tin un chipida chikitu riba e liña. Ke men enkele na mishi ke liña, e ta riba e liña. Ora ke bala ke bai pasa e liña to ke bons bai e haltura ke tin tambe ta laga bo ke e kijk ook bo ta bisa Tambe bo ta mira boy dje, bo ta mira pafó e veld. Pero bo tin wak e holling. E holling e unda esei ta kai. Si, anto esei ta bèrdat. Si, e ta yega nèt nèt mishi. Wak, mi ta mi ta dosente wiskunde, no? Awor. Bo ta wak e hoekinan. Si, mi ya, mi ta wak tur eseinan, pero den e kaso aki tabata tin un, mi ta lesa komentarionan, anto ta tin un gai ta skibi, ora e koe a pasa. Mi a kòrda, e gai ta konta no, mi a kòrda riba mi dosente wiskunde. Paso e e e ta bisa ku e ta bisa e dosente, pakiko mi ta ensiña dosente wiskunde kiu kiko? Anto e ora ei, ora ku el a mira e kos, el a kòrda ta p'esei su wiskunde ta dosente dosente a bis'é, Bo tin ku siña wiskunde pasobra bo no sa ki dia bo ta us'é. Bo haña e kos asina, paso wa mi ta wiskunde ke men di mi haña e kos un kick. Bo a komprendé? Dus ta asina bo tin ku mir'é i den e kaso ki fanátiko siegu, fanátikonan por grita kiu ku na ke, pero esun ku ta mira e parti ei e Ya, e sa miñon. Bo ta komprendé? E por, e por prueba di kon e bale ta paden òf e ta pafó. Dus. Oké. Nos, Ja, nos a amplia hopi riba e Nos pida. bai riba e parti técnico. Sí, teorético. Teorético di e parti di Sí. regla na futbol, que ora bala ta pa den, que ora bala ta pa fo. Esa e sosodé ku Peru ayera, Ayera. ku nan e gol no wa, nan no a ni fluit, e wega sigui normal. Anto ku esei nifiká ku Peru a pèrdè 1-0 kontra Uruguay. Uruguay. I e no ta kla ainda pa mundial e keda ku nèt un chèns mas, o ta un wega mas a keda. Sí. Anto i si e gana, E ta den. E ta den. E Sí. ta, no, e ta, e ta bai pa repechaje. Tin Sí, kontra sí, Australia oké, oké. of kontra Ma- Arabia, no, Saudi Arabia. Emirates, Sau- no, Sí. sí, un di nan, No, eh, un, tin ku bai un ma- de, un de, un de Arabia, nan. Sí, of Australia, depende con e wega i sali. Asina, pero nos ta bolto bin bek Boneiru. So, e tópico interesante ta di e, e, e lagamento di lista, hungador for di lista, di un suceso di futbol ku tuma lugá djarason ei. Nos a bai wak, nos ke un danki na Aaron Martes tambe ku a fasilitá nos e regla kiko ta bisa kon bo ta entregá bo lista di hungador, kiko bo ta e kosnan bo tin ku tene kuenta kuné. Anto nos a mira e regla ta bisa bo mester tin karnet, e mester ta e no ta bisa ku ta 24 ora promé bo ta entregá No, bo n'e lista. momento ei. E ta bisa ku Promé ku wega. Promé ku wega, si. Si. Anto E otro un kos ta na unda e fout ta sinta. Hopi ta bisa e parti di arbitro mester a kontrolá e lista promé ku e hungador subi. Eigenlijk no e arbitro, e four official. E four official. E arbitro di mesa mester a kontrolá promé ku e hungador subi tereno. Di e kaso ki m'a bai wak e wega atrobe ayera atardi pasa riba e pa mi a mira ku e wega a drei ku e hungador den wega i korektamente e wega a kontinuá e hungador Den wega. Den wega e hungador ke men mi por bisa te asta tabata ta tin un foul di e keeper e keeper tabata lekshoná Roderick Royer ora ku e wega a renudá inana e un hugada di fair play Roderick Royer ta pere bala, e bala ta sali ou bal, e hungador ta riba tereno. E cambio a tuma lugar caba. E bala ta, e ou bal ta wordo cobra, e ta bolbe bin den wega, bin rechazo atrobe, out bal atrobe, ke men e hungador ta den wega ketu bai. Despues bala ta bin bek den wega, un un cruce ta bini mei mei tereno, bo ta mira e hungador ta hasi accion caminda e bala ta. E no ta mishi ke bala sino e ta hasi accion, anto den momento ey E árbitro di mesa ta pidi pa para e wega pa ba e hungador pa riba tereno. Esei ta loke ku no ma bai sinta analisá di e wega ayera i ta nifiká e hungador a partisipá Den wega. den wega. E ta tin akshon den wega, e no a mishi ku e bala pero el a hasi aksi si tras e bala. Anto akinan nos ta ku Young Boys ta bai manda un karta di protest pa bisando ku si Plus, plus el a firma boy Sí, protest. sí. El a firma e lista na final boy protest. I aki nana e ora ei nos mira wak kiko e resultado ta. Pero bo opinion? Se, wak, manera ayera mi a bisa kaba, mi ta hak en un ratu riba E lokual ku Aron a bisa. E manera ku Aron a bisa kuenta di e karnèt, bèrdat, e ta masha masha bon pensamentu, pero tòg e koki por sosodé usando karnèt. Òf si no, bo mester bisa mi no ta yena lista, mi ta usa karnèt so. Bo ta komprendé? Anto e ora ei bo por bisa mi ta yega, pasobra e proseso ta ku bo ta hasi un kambio, bo ta yena nòmber di esun ku ta sali, bo ta yena nòmber di esun ku ta drenta. Bon, despues fecha ku kiko kiko. E ta bai mesa. Na mesa e lista ku bo yena na promé ku wega t'ei, einanan bo tin ku hak af òf hasi un manera ku e hungadó ki bèrdat. Promé promé bo sigui, ya komo bo si abo a yega i funshoná komo árbitro, komo Sí. linesman i árbitro i mesa tambe, Mesa, ke sí, bo a sí. okupá tur e tres posi- Sigur, sigur. Foi abo su punto di bista komo árbitro i mesa. Kiko ta lokual ku e árbitro di mesa tin ku hasi? E árbitro di mesa hopi bia. Ki ta su trabou? Su trabou ta e tin ku tene kontròl, laat mi bisa pafó di e wega i tantu den e wega. Durante wega. I promé ku wega, durante wega, despues di wega. Ke men di si e mira algu riba tereno, si e rèfri no a mira, e por bisa e rèfri òf e rèfri por tuma konseho seka dje. Des tur eseinan ta su trabou. Su trabou ta di registrá Ken ta drenta, ken ta sali, na kuantu minuut, etcetera, etcetera. Su trabou ta pa wak ku e hende riba banki tambe tin hendenan ku ta riba e Riba plania. banki ku nan ta komportá nan ku dus tin e tin hopi trabou ta hasi pafó di ke men di e vèlt e tereno ku nan ta hungando bala. Pero e bandanan e ta wak tambe ki ta pasa. Mi ta konta un eksperensia ku a pasa ku mi un bia. Mi ta fluit esaki tabata na na Kòrsou. Mi tabata fluit un wega kamin Boneiru ta hunga ku Kòrsou U 20 mi kier sa. Ricky Jansen a hinka un gol. Ricky Jansen e bunita gol. Kiko pasa? Nan a bai ku e nan posishon trobe pa pa wega sigui. Ami tabata notando na di tantu minuut Ricky Jansen a hinka un gol. Mi mi des mi bista ta den mi buki. Dan nan ta grita mi, Refri, refri, nan a dal Ricky den su kabes. Mira aki, ora mi a bai, mi a bai puntra mi promé linesman. Promé linesman ta esun dilanti tribuna principal. Korekto. E di ku, e di ku mi, mi mira nada. Mi a bai mi di dos linesman. Rei, kere mi, mi mira nada. Mi a bin mi fourth official. Awor, ki ta pasando ku mi fourth official? Mi fourth official tambe ta bezig ta registrá. Un hungadó pa un kambio di Kòrsou. Bo komprendé pa un kambio. Ke men di Yueni no a mira nada. Bo ta komprendé? Ta p'esei ami si ta danki na var. Pasobra ku ta tin var nos por a bai mira presis kiko a pasa. Awor Reni tende ki ta pasa. Nan ta bisa mi tal hungadó a dale, tal hungadó a dale. Awor einan mi a mira sanger bèrdat den kabes. Mi di epa. Mester tin un kon mester kastiga un hende paso pa regla bo bo ta bo por kastiga un hende mi a duna un gai di ku ta ban di reki nan a bisa esei mi a duna e karchi hel paso mi refi tambe bisa mi eigenlijk e kier sa te gai nan a duna un karchi hel den e ta prome den prome mitad den pauze mi a kòrda Davelar a bini Davelar a zundra nos. Nos tur, pasobra nos ta un kuerpo di Boneiru. La zunda nos, nos aktuashon ta malu. Mi di kuné, kon kon malu? E di si, pa kuminsá bo a duna un hende karchi hel, e mester ta kòrá. Te na ora ku bo a duna e kapitan karchi, mester ta kòrá pa un suseso di dal. Oké, el a buta un video. Ey, bo sa ta ken a dal Ricky un piedra den kabes? E keeper. Pará fe den gol te middenlijn. Pasobra no ta hunga pariba na Santa Rosa of ta na una e tereno tin yerba, tin piedra. Wel di Victory Boys. Mi ta kere si un di nan. E un stadion si, ma ey, eynan bo ta mira kon kos ta pasa ku na dado momento Nos ta kore papia si, ma pero ta pasa kos ku nos no tin bista riba dje. Ta p'esei danki na VAR ku tin hopi kos ku nos ta mira. VAR ta hustu. VAR, VAR ta, ami ta hañ'é hopi hustu. E ta hopi hustu. E ta laga bo mira e lokual ku a pasa. Esei te. Awor, si laga no bisa nan tuma desishon. Ku abo no gusta esei e otro, esei ta un diskushon apart. Pero e ta laga bo mira si e koi asina la pasa. Ok, awor nos bin bek riba e e parti di kiko mester a sosodé. Si, ku einanan lokual e e e fout ta ku e fout official. Nos papia di fayo of fout? Of fayo of fout, un fout, si, e ta un fout. Paso promé kos ku bo tin ku hasi bo ta tuma e karchi. Bo ta wak bo hungadó ku tin ku drenta. Bo ta komprendé? E ta ei, e ta oké. Paso eigenlijk fe fe promé ku wega kuminsá mes bo tin e lista, bo ta kontrolá. Bo ta bisa, ah si, tin seis hungadó riba banki, dus mi tin sinku nòmber aki. Hey, falta unu. Mi ta buska drechi ta ken. Paso e ora ei desnos ainda ka lubidá yen'é, mi por so ta e lista. Ultimo ei te sei ta esun ku ta konoso. Kiko Ah, ku no, ke? mester e Tanto firma, e mester e si, firma di e e tur e e kapitan, di e árbitro, Korekto, korekto, korekto. Anto e ta bira un lista ofisial, anto ki ta pasa einan bo ta mira ku un ta tin un bon kon, laat mi bisa un bon kontrol promé ku wega. Dus Man, esei nos por bisa ta un dje promé. Un de promé partinan ku a bai no a bai manera mester ta. El wòrdu neglishá. Ku bo bisa neglishá, wòrdu neglishá òf no a kontrol'é òf ta nonchalant. Ke men di bo por usa tur e palabranan ei, ma pero e no a sosodé. Esei ta e punto. Pasobra si el a sosodé tabata otro. Bo ta komprendé? Anto e ora ei bo ta haña e un a doi tei. E ta, e ta, e, e tei, pero riba lista e no tei. Ya caba ta un fallo di controle, tanto mi a kere fe ora cu u a entrega e lista. Mi sa ta na ken bo ta entrega e lista, bo ta entreg'e na e director di campeonato, toch? Sí. Sí, ok. Fe einan nan caba ku e tambe a tira un bista, ma esaki ta un konta kritika, ma kritika, ma e ta un bon les pa nan sa ku next time e kokin por pasa. Esei un buriku no da su pia do biaha mesun piedra. Awe noche no tin mag di pasa. No, no, ni ku awe tampoko, no. Pasobra ke pasa atrobe anto no bisa no, nos a mee bezig. Dus. Einanan e persoon ke men di e no a wòrdu kontrolá, e ta sigui pasa bai, e ta yega e fòrofesha. E fòrofesha ta e tambe tin ku kontrolá pasobra nan por hasi un fout. Bo ta komprendé? Anto ora ku ne kontrolá, ey, pa ku bo ta bo ta hasié fásil, bo ta kuminsá konta e hungadónan, bo ta wak, hey, falta un, nan ta nèt, bo ta kontrolá wak ku wak e e e parti karnèt. Mi por tin mi karnèt sintá riba banki. Mi por tinié, pero si no a yena e nòmber, e karnèt no tin influensha e ora riba e fout. Bo ta komprendé? Pasobra e karnèt ta djis indiká, e ta manera un, komo si bisa, un sedula. Bo ta komprendé? Ata mi aki, ata mi aki. E hungador e por partisipá. E hungador e por, juist, e ta un invitado, laga nos bisa asina. Anto e ora ei, ki ta pasa? Ku mi nòmber no ta riba lista, e karnèt t'ei òf nò, un ta di influensha e momentu ei. Dus, e momentu ei e koi mas importante ta ta e karchi ku e ku Uruguay ta skibi ta sali Renny ta drenta Rey. Number tap tap tap. E kachi ei e ora ei bo ta bai mesa kuné tòg? E hungadó ta bai mesa e refri e four official tin wak lista tap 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 hak af e hòmber ke a hunga si òf nò. Bo ta komprendé? E persona e kamiseta e tei e nomber ei tei pero bo no sa ku ta e E hungadó i ta e ta rei bini. Bo ta komprendé kimi ki men? Esei si ta otro un kotro we. Den den chines nan tur mesun ko nan ta nan si bo nan si bo blame bo. Pero ma pero na dado momento e ora ei si e refri e four official a kontrolá segun e proses ku mester hasi e ta bisa e e hungadó bo nòmber no ta konfor riba lista. Bo por hasi dos kos. Bo por bisa, Bai korigié por, paso durante wega bo por bo por korigí un lista. Bo ta bai korigié promé ku bo bini mi ta laga bo drenta. Por. Bo ta komprendé? E ora ei, pero E kos ta e hungadó ta duna su karchi, e ta drenta. E no tin nada di haber ku otro kos. Pasobra ayera mi a bisa bo por ta ta intenshonal nan hasié, pero por ta tambe ku el a bai kuné no tabata intenshonal. Pero pasobra wak el a ser franko den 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 e kona aki semper tin hende ta purba tira un pará. Bo a komprendé? Si e bai bon, el a bai bon. Si e bai malu, ya. Bo ta komprendé? E liña di telefòn ta abrí? Dus, Nos pon un llamada? Sí. Ok, dus e ora ei bo ta haña ku um, ta einan tabata e punto ku a bai robes. Ku ne foreign official no a kontrolá. Ma mi ta mi ta rabia ku e ta bai pa e Nos wak proses. tuma e un llamada ke nos ta yegando den e parti final tambe. Nos tin ku pasa nos kasnan komersial, nos wak ken nos tin na liña. Llamada, un felis atardi. Ah, felis atardi Renny, felis atardi na Rey y tambe na El Portugues Autentico. Correcto. Sí, Aaron. Bom, um, mi kier a bisa yuda Rey. Riba e parti ku mi a tende menshoná di ku e speler pasa ei, e no ta algu ku, por ehèmpel, mi a proponé. E ta algu ku ta poné den reglamènt kompetitiewedstrijden, huntu ku e formulario ku tin ku wòrdu entregá. Ta tin un probashon, manera nan a bisa ayera di ku e bintikuater ora promé, esei tabata algu ku a wòrdu proponé pero ku no a pasa. So si bo mira e reglamento kompetitiewedstrijden di binti bintidos, E ta pone ku bo tin ocho ora te ku un ora i un ora i mei promé ku e wega. Bo ta entregá e formulario, anto huntu ku tur e spelerpasnan i e llenanan e ku e ta wòrdu kontrolá ku e nòmbernan ta klòp, ku tur hende ta presente. Un por ehèmpel, bo por bai na artikel diestres, bo ta mira en insiso unu, Anto bo ta bai na e artikel dieskuater ku ta spelerpas, bo tin insiso unu ku dos. Ken tur reglamento ta. Ke men no ta algu ku a proponé. Ke men e parti di reglamento ei no a wòrdu apliká durante di e wega ei. Pasobra ta despues, por ehèmpel, mi a coach di den e kaso aki Uruguay, ta ora ku wega kaba, e ora ei numa nan bai pidi spelerpas. Ke men manera ku bo sa bisa awor ei, For di salida ta tin un kos ku no a gana bon, pasobra manera e splik'é masha bon mes awor. Si e kòntròle ta tei for di ora tur hende a yega stadion, e kòke lo no pasa hamas. Einan e Sigur, sigur, Aaron. Zuiver, zuiver. Pero e parti di speler pas, e tin ka den regel, mi ta sita artikel dieskuater, inciso dos, e ta bisa, De competitieleider en competitiezaken is verplicht de op deze spelerpas voorkomende namen voor de wedstrijd te controleren en de wedstrijdofficial blijft bij deze spelerplaats gedurende de hele wedstrijd. Je bent het reglamento di FFB. Oké. Aaron. Bon, en dan ik contribuir ku bosan. Danki. Okay. Hopi bon, Rey. Tremendo. No, no, Danki, Aaron. Pe parti aki, Rey, nos yega na e parti final. No, sí, no, no. Lo cual ku Aaron bisa, e tin razón, sí. E tin razón, ma pero Ta p'esei mi a bisa duidelijk, e kos a kuminsá bai fout for di na inicio, fe na momento ku e lista mester wòrdu bon kontrolá promé ke yega e foreign official. Bo ta komprendé? Anto einan nan por ta e foreign official tambe por husga e lista yega serka mi, e ta klòp. Bo ta komprendé? Awèl, mi ta laga e hungadó drenta, despues mi ta kontrolá. E, e, ma e proseso mester sosodé nèt andersom. Ta p'esei hopi biano Reni, sorry, promé ku bo firma algu, no? Eso, mi por, mi por kohe bo kab'é bou, to. Mi sa firma e koki pa bo haña 10.000 dòler. Un voorbeeld. Loke ta pa ami hañ'é. Bo ta komprendé? Bo ta kohe firma sin lesa, sin nada. Lokual ku ta pasa hopi bia ora nos haña un kontrakt, nos no bai lesa bou. No ta lesa, no. Lesa promé ku bo no komprendé, buska pasá. Sí, no, no se llega Un komento bisa, mi ta spera e campeonato turn on, ke men di draai awor aki, e, e, e foutnan aki tabata e fout ku mester a pasa henter e campeonato, tur, e, tur ekipo, tur gremio mester wak nan problemanan bon, soluciona nan problema, asina ei nos por haña un bon campeonato. Ok, Mi ta desea tur hende un danki, feliz campeonato. danki Rey, ex arbitro ku nos a tin den nos programa awe. Djaluna nos tin Luti Balentin, presidente di Federashon di Futbòl Bonoriano. Nos ta warda bo. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di.